Bo tin un proseso di desaroyo den e sistema di e sistema legal den nos den nos pais. Bo ta mira ku añasnan a pasa kaminda ku ta tin praktikamente solamente hulandes den e posishonnan den korte i bo ta mira awor aki na un desaroyo kaminda ku vários persona lokal ta okupando posishon den korte ku ta un desaroyo positivo. E ta un desaroyo ku Mi ta kere lo bai kontribuí na motivá por ta mas hende tambe lokal pa sa solisitá i drenta den e proseso ki pasobra nan ta mira ku e chèns t'ei ku bo taña por traha na korte. E ta importante pa bo perkurá semper pa tin un balanse tambe pasobra mi ta haña ku ta bon tambe ku di bes en kuando bo tin hendenan ku bo straño nan ta bisa vreemde ogen ku ta bini ento duna kontribushon i mi ta importante tambe pa e miembronan di korte den nos sistema lokal tambe partisipá den e diferente otro partinan di Reino pa asina einan tambe mira For di e konteksto lokal kiko ta pasa. Kòrda ku nos ta un pais chikitu, hopi hende konosé otro i asina ei tòg ta bon ku de bes en kuando bo tira un bista pafó tambe di di kas i tambe wòrdu konfrontá ku kosnan diferente ku loke ta pasa na kas. Bo ta mira ku ta un persona ku a spesialisá su mes prinsipalmente den e parti di belastingrecht i Ku el hasi esaki ku éksito, no solamente na Aruba, tambe den otro parti di Reino. I nos lo, klaro, tin kombersashonnan den e dianan ku ta sigui tambe pa loke ta trata di Ministerio di Hustisia, pasobra nos ta sinta nobo na e momento akinan pa tende basá e desaroyonan, e retonan spesífiko ku nan ta wòrdu konfrontá. Den mi kaso, ku diesinku aña pasá a okupá e posishon pa promé biaha di Minister di Hustisia na pais Aruba, e tempu nos tabata responsabel pa e traspaso di Korte di Hustisia bou di Gobierno pa e Hof nobo ku nos a konosé bou di e Rijkswet i esei a bai sumamente bon. Nos a kòrda e tempu nos ta tin hopi kasonan tambe pending ku ta pone un preshon hopi grandi vanuit Gobierno mes òf ku Korte anto nos a tempu ei tambe intervení pa mira ku por a redusí e preshon ei. Nos a wak un bia mas tambe si esei ta posibel. Pero tambe mi ta kere tin diferente aspekto pa loke ta trata desaroyo riba tereno legal ku mester atendé kuné i mi ta sigur ku den kombersashonnan ku Korte nos lo por duna un bisa sosten pa percura pa cierto procesonan cana mas mas lihe. E vraagstuk di personal, manera boso mes por a tende cu tin tekort na personeel na OM, tin tekort na personeel na na corte, mesun cos cu djesinku aña pasa. Ta parce manera cu nos ta bisa bay bek den tempo. Awor aki mi ta bishitando e departamentonan tambe di husticia y tur caminda cu mi bay ta mesun cos, tur caminda tin tekort. Y ya, mi ta puntra boso, ora bo ta papia di nos tin un un surplus, anto bo ta mira cu tur caminda ta tin tekort. Tur kaminda e prosesonan ta kuminsá stagna pasobra ku ya bo sa tuma sierto medidanan. Anto ora ki nos lo mester bai traha riba solushon i ora ei bo ta mira ku en realidat por ta e surplus no ta dicha grandi ei, pero nos lo bai purba di hasi tòg mas efisiente posibel. En todo kaso e situashon finansiero keda manejabel.